Er þessi sala á nýtingarrétti í samræmi við lögin afnot og eign íslenskra náttúrulinda skuli vera í höndum íslenskra stjórnvalda? Þyrfti ekki að rannsaka markast þetta söluferli? Þurfum við að fá skýrslu auðlindir eins og skýrslu bankana? Svo við getum hafið heilbrigð viðskiptaferli við útlendinga í framtíðinni. Er nokkuð sem tryggir að Magma muni ekki flytja allan hagnað úr landi? Er nokkuð sem tryggir að þessi sala muni skapa atvinnu á Íslandi? Getur verið að gróðin fari til milliliða sem almenningi og jafnvel ríkisstjórn eru óþekktir? Þetta eru greinilega mjög vondi samningar. Hefur ríkið og þjóðin efni á því? Meðal tilmæla alþjóða gjaldeyrissjóðsins er að Íslendingar veiti útlendingum opnari aðgang að auðlindum sínum. Samkvæmt vilja yfirlýsingu ríkisstjórnarinnar í apríl síðastliðin virðist sem eigi að fara að þeim tilmælum. Ættum við að borga fyrir Icelandic skuldir útrásarvíkinganna með náttúru okkar.